Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, Bangladecór hókumotor torfóttu fottí bosór 20,000 20,000 Ruáingga ókkolóre oinno decót duñrai dibar babote kessú hóbor neille, ziínor babote kessú Ruáingga ókkolé hoódde, Bangladecór hókumotor torfóttu zodi Ruáingga ókkolóre oinno decót de feçáito mone hoódde hoilé, zeddún asé miliyonor uore bekkúnoré ekku fúañti duñrai dito hoó, zeddún dec ókkolor mazé néki refuji ókkolóre loibo hoiyé de asé. Ar nofaredde hoódde hoilé zeéne fare éne añárar Bormár decór mazé zeéne ki mosola asé de asé, yíanoré hól goríyoré becbák Ruáingga koume nizor decót zaito saádde ítararé oinno decór mazé tuáñra ki nogoríyo, bolazuri nogoríyo, ítara mani nizor iman basai nofaribó hoiyóre hoór. Hár báiyain ól, hóbor ziyán asé de asé, onoráre aññí kessú buzí faró de éndilla goríyoré buzái. Aziya tarík óilde 11 tarík, 9 mac, 2024, eddin óilde buidbar. Toi Bangladecór zibá néki foreign affair minister asé de asé, toi zibár nam óilde Muhammad Tauhid Hussain hoóde eriya, buijjó né? Toi íbar torfóttu endilla goto cómbaror din midiya ókkolóre zanaiyé de motafe becá-becí midiya ókkolór mazé hóbor iín leikké de asé. Toi añára así de deciyánor midiya mazé kessúr mazé leikké de asé. Yáni Bangladecór hókumotor torfóttu ehón zibá néki noya hókumot asé eriya, ítara planning gorédde endilla fottí bosór 20,000 20,000 Ruáingga ókkolóre ziyán néki Amerika cérikat asé de asé, Amerikar mazé foóñsaibolla bóliyoré. Buijjó niya? Toi endilla ziín néki Bormár decór zulúm sítom hái baade Bangladecór mazé refuji hísafe 1 miliyonor uore uore Ruáingga ókkol asé de asé, 12 lakóttu aró uore uore bólke. Toi ítarar ziyán néki muúmikká lamba thaimor mosola ziyán asé de asé, yíanoré hól goríbolla bóliyoré aásán óibo, mani 20,000 zibá néki asé de asé, íba jumla 20,000 hoóm óileyo miliyonor uore manúic ókkolór bútottu 20,000 hoódde íba fúinti hoómor dhílla lageiya. Lekin lamba thaimor mosola zibá asé de asé, íbaré hól goitté ítarattú aásán óibo en hoór bóle. Toi yár baade mani Amerikar torfóttu endilla already 2,500 háñse háñse Ruáingga koumoré ítarar decór mazé loizaibolla bóliyoré process zibá asé de asé íba solér. Lekin aijjó foijjonto honó loiza no. Toi hárattú hára goríbolla ítara request gorér. Toi yár baade aró zanaiyé de bóle midiya ókkolóre, zibá néki Bangladecór foreign affair minister asé eriya tañr torfóttu. Endilla yar age Bormár decór mazé Aung San Suu Kyi ye ze thaim mazé hókumot solail de asé, é thaimor mazé Bangladec loiyóre endilla añárar Bormár decór Aung San Suu Kyi r hókumot loi eriya endilla wada hát gorí baade Ruáingga ókkolóre wapes Bormár decór mazé loizaibar hotá accíl. Toi lekin 2019 or mazé abbar wada zibá asé de asé, é motafe mani íba ítara stop de félaiye, manúic ókkolóre loiza zibá asé de asé íba stop diyé. Kiyólla diyé de hoódde hoilé Bormár hókumotor uore furafuri yekin biccác nái de tálla bóliyoré, yáni ítara ziín néki Ruáingga koume ziyán saádde asé, Ruáingga koumoré ziyán diya foredde asé, yían nodiyóre ende loizaibó hoiyóre loizaiyóre duror mazé Bormár decór mazé yar age zendilla goijjíl de asé, hálot endilla goríbo de en eriya Ruáingga koumoré hók mok nodiyóre duror mazé. Te tálla bóliyoré íba mani ítara stop diyé. Yár baade aró sáñte sáñte 2019 or baade already fura duniyar mazé zibá néki korona biyaram soillíl de onora hoiyó faro. Yíanor zoriya ar loizar zibá néki process zibá asé de asé íba ar muúmikká zai no fare en hoiyóre zanaiyé. Te yár baade hóbor báiyain ól lamba cura hoiyóre leikké de asé yá. Toi ehón kessú kessú Ruáinggar burá buri endilla Bangladecóttu hoódde endilla onoráre zanaité mone hoór. Yar age zibá néki Cék Hasinar hókumot accíl de asé, é thaim mazé Ruáinggar hálot hondilla óiye de no de onora bekkún hoói faro, yían honó fua no forer. Te ehón noya hókumot zibá aiccé de asé, íbar uore Ruáingga ókkole becá beci acá borosa rakkíl bóli hoór. Yáni Ruáingga koumor ziyán néki mosola asé de asé, yíanoré hól goríyoré nizor decót, nizor zobinot, nizor góror mazé hók loiyóre wapes de feçáibo bóli. Toi ehón bazi zibá asé de asé, íba uldi giyé goi de dehá zar, yáni Mog Bormaye ziyán saár Ruáingga koumoré mani nisfo nabud goríbolla, Bormáttu céc goríbolla. Ehón hálot íbaré mani ki nohó, ítara fura goríbo fán lager, endilla en horuwa. Yáni Ruáingga koume saá de Bormát Arkanot zaibolla, nizor zobinot zaibolla. Mog Bormaye saá de Ruáingga koum Arkanot gúli no faruk ar ítara koum koumot Ruáingga koumor itihas zibá asé de asé, íba koumot miti zogói. Ehón zodi Ruáingga koumoré endilla zodi oinno decór mazé zadde hoódde hoilé, te Mog Bormaye ziyán saádde asé, yían borabor óibo. Ar yár baade ziín néki oinno decór mazé duñrai dedde Ruáingga koum asé de asé, kessú kessú Bangladecóttu zadde Ruáingga ókkol, Ruáingga ókkole hoór dekér. Ín ó Ruáinggare Amerika ikká ikká loi zadde, ze Ruáingga néki Borma hoóde Arkan hoóde yían hondila no siné, duk dorot hoóde yían hondila no siné, Mog Bormar zulum sitom hoóde yían hondila hoói de no fare. Endila beca beci Rohingya ókkol endila oinno decór mazé giyé goi de asé already, onora social media mazé bout dekíba, tará foto moto dhoilla bodhoilla video wagera tuli de, buijjó niya? Toi háir ehón hotá óilde Rohingya koume saá de Arkan. Toi kessú Rohingya hoódde añára Bangladecór hókumotor beca beci óile beca beci cúkuriya gorí, honódin forai no faijjum añára ze bálai Bangladecór hókumot adde pablike añáráre goijjé. Lekin añára oinno decór mazé zaibolla no sai, añára nizor zominot zaibolla sai de. Mone hoilé añára ya 2017 ttu dóra aijja foijjonto ettazar goijjí. Tuáñrar decór mazé mone hoilé aró duk dorot faileyó, zendilla faileyó, añára aró mone hoilé zeto bosór intezar gorá fore añára toiyar así. Te añárar ziyán niki mosala ziyán asé de asé, yián tuáñra zene faro ene hól gorí óre añárar zominot nizor górot de faraibólla añáráre kucíc goró onora, en hoiyóre Rohingya koume request gorí roba. Te háir, bái, enol, onora ziyán niki eçé hóbora hóborir mazé leké de asé, yián onoráre añí buzái dilam, onora kessú Rohingya ókkole ziyán niki nozoriya hoódde asé, íno añí eçé video mazé already hoói dilam de asé. Te hás gorí óre bazi ól onoráttuno buzá foribó de ki, duniyar mazé honó dece, honó ki, honó kiyar hók ziyán asé, asé yián buzái buzái hoói hoóire honódin loi di no fare. Duniyar honó decór mazé itihásor mazé endilla nái. Buijjó niya? Toi hók loite keén gorá fore de, ín añára Rohingya koum bekkúne hoói fari, zani baade yó rasta yíanoré apnaibolla kucíc no gorí, baade añára dhoilla bodhoilla complain ókkol di, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, on gorá foribó. Ín ede no biya bazi ól, buijjó niya? Toi Bangladece yó ki goríbo? Buijjó né? Bangladece yó ki goríbo? Bangladece añára tuáñra Rohingya koumolla buli óre Bormar mazé zaiyóre mane ki goríbolla zan dibo goi né, ítara lorai goitto goi né, Mog loiyóre, military loiyóre, Bangladecor hókumote pablike. Te hók Bangladecor hókumotottu adde, pablikottu ladde naki Rohingya koumottu ladde, Bormar decor hók? Buijjó né? Te añára tuáñrattu zodi hók lage de hoilé mehénnot añára tuáñrattu gorá foitto de falla. Te añára Rohingya koumottuno e hotágan buzá foribó de Bangladece honódin Rohingya koumoré citizen di no faribó. Bangladece ya zindigi bór añáráre zendilla niki rahám gorí giyé, añáráre ze thaimot ze musibotor thaimot, ocántir thaimor mazé tará decor mazé loizaire sahara diyé, hána fina diyé, dabai ocúd diyé, incállah becók ín tará sailé faribó. Mumikká to aró zeto bosór mone hoó zendilla niki aijjattu 78 refugee ne hoótte manúic gil de, yar manúic foijjonto aijjó foijjonto asé no niye Bangladecor mazé. To yían faribó. Buijjó né? Citizen lage de hoódde hoilé citizen loibolla keén gorá foribó de yían Rohingya koumottu gorá foribó de. Buijjó né ziya? Te yar baade ar kessú Rohingya koume hoódde kiyán hoódde hoilé, ziín niki Rohingya ókkolore oinno decót loizaibar plan gorédde asé, Bangladecor refugee camp or mazé millionor uore, million, 1.5 million hañsé asé. Te honódin ítara honó 1.5 million hañsé asé maincóre oinno decót de feçái no faribó, no, oinno dece no loibó, ín honódin mumkin ói de no fare. Toi hísafe endilla hoeggúa maincóre loizaibar baade ki no hoó, oinno ziín niki aró házar házar lak lak manúic ókkol asé de asé, ítarattú decór mazé zaibar zibá niki acá borosa asé de asé, íbaré ki gorí felon, maincóttu házai felon, yáni ziín Rohingya ókkol asé de asé Bangladecór mazé. Toi ítara mani ki no hoó, decór arzu tamanna ziyán asé de asé, yíanoré házai felaiyóre, oinno decót zaibar arzu tamanna ziyán niki asé de asé, yían loiyóre boi táibo, entezar gorí boi táibo, entezar ítarar sóppon yían honódin fura ói no faribó, no decót zai faribó, no oinno decót zai faribó, mazamazi hotki táa zaga foribó, ziín niki refugee zindigi, uggúa kamarar bútore beçi óite, beça óite, fuain óite, fua uggúalla noya bou aníle bou uddúa ekku fúañti aníla gorí óre háitta hári gorí táka foré de, zibá niki zillotor beizzotir zindigi zibá asé de asé, íba no furaibó, en hoór kessú Rohingya koume. Te étolla buli óre onora honódin honó million, 1.5 million hañsé hañsé Rohingya koumoré oinno decót de feçái no faribá, mumkin ói no fare, oinno dece no loibó. Buijjó niya? Te ei hísafe onora zeddúr faro eddúr, ziín niki loizai de feçáibolla kucíc goródde asé, íinoré stop diyóre nizor decór mazé keéngorí de feçái faribó de wafes, yíanor kucíc gorón hoór. Te hotá iín hoilé kessú maincóttu duk laibó, kiyólla laibó de, kessú manúic decót zoiya no, dec soiya no, hók soiya no, ítarattú duk laibó, buijjó niya? Laileyó ziín niki Rohingya koum ze tará dec saá de asé, ze tará decór sóppon loiyóre Bangladecór mazé Allah Allah gorí boi táikke de asé, ítara zehón zanar, aññí bekkúnoré zanai de hotá yían, buijjó niya? Toi ar baki Allahu alam, Allah goríbo bála gora ziyán asé de yían. Toi Rohingya koumottúno Allah ki hoiyé de, Allar nobi ki gorí giyé de, yíanor uore zodde hoilé nizor decór hók faiba de, buijjó niya? Toi criticize goródde hoddé hoilé honódin no faiba, Bangladecór hókumotoré honódin onora hosúri di no faribá. Ítarattú ziyán asán lage, ítarattú zeén ítarar uore fuñzá boi roiyé de yían, ítarar fuñzá ítarattú becók fatol gorá foribó, buijjó niya? Te baki Rohingya koumor uore darmodar. aziya Bangladecór refuji kemor mazé miliyon miliyon manúic ókkol táki baade Ruáingga ókkol, házar házar dhuwala morotfuain ókkol, buijjó niya? Dhoilla boroilla mani ki no hoó, hóraf fatir mazé góliyoré zulúm gorí faror, nizor hók olla kucíc gorí no faror, buijjó né? Yián de hóra giyan ó, muckil no sailé, buijjó né? Te Ruáingga koumolla muckil óiye de hók sóiya no duwa. Buijjó niya? Mog Bormaye koumoré zulúm gorér, ódore tuáñra yó dhuwala boniyoré faida ki gorór, ódore nizor koumoré zulúm gorór deri. Buijjó niya? Uitaralloi tuáñralloi forok ki asé eçé? Háir, Allah Ruáingga koum inoré hedayet douk. Assalamu alaikum.